¿Por qué el mundo donde vivimos se llama Tierra si lo que más tiene es agua? ¿Por qué el avestruz tiene alas y no vuela? ¿Quién fue primero, Adán o Eva? ¿O los dinosaurios? Preguntas en blanco, sin fondo. Una y 15 minutos de la tarde. De la tarde. Seguimos en fondo blanco. ¿Qué pasa? Mira. Ajá, se prendió esto. Tenemos una pregunta. Yo te voy a hacer una pregunta a ti, Emily. No, yo te voy a hacer una pregunta a ti porque es una pregunta... Pero la pregunta yo creo que tú me la regreses. ¿Qué es peor? ¿Que pateen o que ronquen? A ver, que pateen. ¿Por qué? Bueno, porque si estamos hablando de dormir, ¿no? De dormir yo estoy haciendo la pregunta, tú lo puedes colocar como tú la quieras colocar. Estoy imaginando el escenario, ¿no? Que tú estás durmiendo con alguien, o no sé, tu pareja, tu familia, amigos, lo que sea. Y que duermes con otra persona, bueno, no sé. Duermes con esa persona y que es peor, que patee o que ronque. Para mí, yo tengo el sueño muy pesado. Yo pensé que iba a decir, a mí me han pateado y no me gusta. Yo tengo el sueño muy pesado. Ok. Y entonces, pues, si ronca, pues no importa. Pero de repente que me pateen, que hasta me tumben de la cama, no, prefiero que ronquen. ¿Y tú? Yo digo algo, burra que no patea no es burra. O sea que prefieres que te pateen. Emily, iba a decir una palabra porque me acabaste de hacer una pregunta. O sea, ¿cómo tú vas a estar? Imagínate, te lo voy a poner gráfico como lo pusiste tú. Yo no duermo con mi familia. O sea, tú te imaginas dormir con tu pareja. Con una amiga. ¿Qué pareja, Emily? O sea, dormir con la pareja y ya dormir con la familia. Tú estás durmiendo con una amiga. Ok. ¿Verdad? Ajá. Y que tu amiga a 3 de la mañana empiece a roncar. O sea, tú te paras. ¿Qué es esto? ¿Un transfor? ¿Qué pasa aquí? Porque sí, no creo. O sea, es más normal que los hombres ronquen. ¿Cómo roncaría? O sea, roncar es roncar. Una jeva y un hombre roncan y... O sea, eso no es que la jeva no es que, ay, voz fina. No sé cómo puede roncar. Mi voz melodiosa. Yo prefiero que me pateen. Eduardo. No, yo prefiero que ronquen. No, burra que no patea no es burra. Prefiero que ronquen. Burra que no patea no es burra. Las cocodrilas roncan. Sí, las cocodrilas roncan. Lo dice el negro. No, pero hacen un sonido con la nariz. ¿Cómo vas a saber si no duermes con las cocodrilas? Claro, uno duerme con la cocodrila. No, una cocodrila que se respete no duerme. Cocodrila que se respeta duerme por cocodrila que se respeta quiere amanecer con sus huevitos de cocodrilo seguramente chiquito. Mucha gente que nos está escuchando y se preguntarán, ¿pero qué es eso de cocodrilo? Cocodrila es un ser verde que muta en la noche y se convierte en... Tú te conviertes en presa de la cocodrila. Hasta ahí déjalo. El hombre se convierte... por lo general es el hombre el que se convierte en la presa de... No, porque también existen cocodrilos. Bueno, también. Pero cocodrilo... Hay que buscarle un término al hombre vagabundo. Porque la cocodrila es la mujer vagabunda. No, pero tiene que ser un nombre, un término... ¿Qué nombre puede ser? Ser como... Dragón de Komodo, ¿viste? Un dragón de Komodo. Un dragón de Komodo y una cocodrila. ¿Qué puede ser ahí? ¿Tú te imaginas la unión de esos dos? Tiene que ser un cocodrilo que patee y ronca a 3 tablas. No. También puede ser. Voy a hacer la pregunta de rigor aquí sé. a nuestro operador. Señor operador, ¿usted qué prefiere? ¿Que pateen o que ronquen? Y el sonido. Me encanta. Ok. Él es como... Que ronquen. Él pidió que ronquen. Van, tú pidiste ronquen. 2 ronquen, 1 patea. Voy con Kervin. ¿Qué te gusta? Que ronquen. 3 ronques. Maru. Que patee. Maru le gusta que te patee. Que patee. Maru le gusta un burro descarrilado, que salte talanquera. Ay, Dios mío. Es preferible que pateen, Milita. No. Claro que sí. No, porque, o sea, es... No voy a decir Lo acabé de publicar en nuestra cuenta de Twitter, @FondoBlancoFM, para que mañana dar los resultados de si le gusta que ronque o que patee. Insisto, patear es patear. O sea, ¿sabes por qué patear? Y te lo voy a colocar lindo y bello. Voy a dejar que suene un poco, que está sonando en fondo. O sea, no hay nada más lindo que el niño patee dentro de la madre. Ya va, esa comparación no viene al caso para nada. Patada es patada. Para nada. Patada no me es vengas patada. tú a confundir a la gente. No. Patada es patada. No. Patada es patada. 1:19, así terminamos nosotros. Bueno, vamos a seguir discutiendo Okay. fuera del aire. Dale, que me voy a despedir. Mira cómo voy a despedir. Mira cómo voy a despedir. Emily, pateame. Róncame. ¿Cómo te gusta? Eso no tiene nada que ver. A la puta vez se va demasiado, así que...
Usted, ya va. Estás hablando de cocodrilas y terminé que nada más es un libro que va. Ya va, no hay... ¿Tú qué sabes? Está embarazada. Pero coño, o sea, yo he visto a los panas míos que están embarazados. Ay, está pateando, qué lindo. Claro. Por eso te digo, o sea, una patada de una jeva. Claro, pero no, ya va. Vas a comparar eso con una patada que te tumbes de la cama, coñazo. Estás durmiendo, no tirando. Ya va, estás durmiendo, ¿no? Estamos durmiendo, ¿no? No.